Kulandzela kutsi lo msebenzi wokukhokhabona ke bathakathi netikhwama khona ke endzaweni esemagumedzeni ungapheleli ketolo ngenxa yesimo selitulo. Lo msebenzi ke namhla ke uqhubekile ngesimbi yesihlanu khona ke endzaweni esemagumedzeni. Kanti bathite bodokotela besindlu ke basasebenta. Kwabonakala simo selitulo kusesitshintsha kametima. Lapho khona kube nemibani laphinzelana ke layithela kametima. Bodokotela noko baqhubekile basebenta. Laqhubeka lashaya yona ke imibane. Kutshengisa ukuthi kunemsebenzi kulomkhulu wendeka kuleya ndzawo. Kokotikiza nakho mgometulo bathi angeke kulunge ukuthi bakhokhe igama laloyo muntu lo ubonakala ukuthi nguye lo gangako ngenxa yokuthi lesive sakhona ke emagumedzeni kakhulu yona lensha bantu kule bakwate kakhulu bangabese ke benta wona ke umonakalo sinele ukukhipha lento lena la duma kwabakhulungu umtimba konke lokho asati ukuthi kwendekeni ngoba lesive lesinako sinaloko ukuthi kude vele umuntu othandzako ukuthi into yakhe iphume kanje kalula nje kanje sicabanga ukuthi into kanjani Koko ingabe kumbe labo labagangako senako nisibobani nokusinda lesive ndasithini yona sive sesilungiselele ngemthetho wobudokotela besindlu akukafanele ukuthi njengoba leli bandla lingaka la sikhulume lokho lambi kwaleli bandla kufuna ukuthi leli bandla lebalikhethile kube ngilo lesilitshela ukuthi lo mkhuba lo njena uphuma kuphi kutabe futhi kudecide bona ukuthi ngisiphi isinqumo labasithatha kubona Phikelele Mdluli ke longiloyo sebuholini kuwo lo msebenzi uthi babonga kakhulu kubo bodokotela waphinze washo ukuthi bona ke babuholi angeke vele bavume ukuthi kuphume bona ke emagama ebantu kulandzela ukuthi ngabe sike kudaleka ke umonakalo kodwa uvetile ukuthi kukhona ke tabla batatende kude ke loganga kutawuphela sebasebentele bodokotela sesikhokhile sisive sasenhlambeni sesigculisekile nyalo nje simele iprocess ukuthi sitakuthatha sikutheni lokhu sesivele sifike khona emaphethelweni siyasibonga nesive nebatali labasibambisile uze siphushe sifike la sikhona khona lesive sifuna amagama ebathakathi nisithini umanya lo Siswati lisifuna labantu yebo sive siyawafuna amagama ebathakathi kodwa thina ngoba simaswati kuyatiwa ukuthi igama lemuntu inkomo asikasiniki vele angeke sisinike futhi noma ngabe besingaba naso ngeke sisinike ngekubuka budlwangudlwangu kanti lana asikaqonzi kutokulwa noma kutowendani sitozama ukuthi khulula nekwakha kuthula emangweni ngilamafisha ndachubeka nihlale nebathakathi enibade angeke sichubeke sihlale nabo sitawuhlala nabo kwesikashane kukhona taba lesifuna kutenda siphinze singitotakhamuti lokutawuthola ukuthi kuyasisita lensha yakhona ke magumedzeni ibonakele ke kungileyo kulejabhe kakhulu kulandzela ukuthi yona ke bekathi ke ifuna legama lemuntu kulokuthiwa ke uyamaganga hayi nje Sikhwama kuphela etinzabeni temsakato iye Siswati channel inkeri Carlos ngisemagumedzeni Nhlambeni.